What's up guys? Yes, it's me Kim Oi and welcome back to my YouTube channel. So it's been a while nga hindi ko naka-upload sa akong nga vlog sa akong nga YouTube. Kaya tamay ko ka-busy. Busy kayo ko. Pero budubudlay katama sa internet. Kag dali sa may barko. Kag hindi gid ko maka-upload. Pero damo ko mga na-prepare nga mga videos, mga vlogs sa akong nga cellphone. Kaya ginapang save ko lang tanay. And for your information, wala ko dala mga vlogging materials. Only cellphone lang git. So wala ako pang kapot, ang ano na, tripod. Wala man ko sa mga vlogging materials. Good ng mga nagmi. So, tiis-tiis na to tanay. Kay gasupot-supot pa lang ta. Para makabakal kita sa vlogging materials. So, bear with me and kung bago ka pa lang sa akong channel, don't forget to please like, share, subscribe, and turn notification bell for more videos. So, let's start! So guys, for today's vlog, I'll be answering 10 questions sa mga tao nga nagpamangkot sa akin. Wala pa mangkot sa akin. Gagintili ko lang mga random people. Kag subtone ko na isa-isa. Kag 10 questions starts now. So guys, ano pa ginaulat niya? Let's start our 10 questions. Question number 1. Who are the persons motivates or influence you to be a better ones? Cite and give explanation why. Long ko ba? So, ang tao nga nag-motivate sa ako, nag-influence sa ako, are my parents. Ako nga ginikanan. And, saludo with ko sa ila sa pag-atipan nila sa ako. Kag sa pag-share up nila sa ako, even though nga, there been times nga discouraged na gid ko. Ara sila nga naga-encourage sa akon and kapasalamat ko sa Ginoo because they are my parents nga halin sa bata ko hasta subong grabe ilang nga pag care sa akon grabe ilang nga pagtudlo sa akon halin sa pulong sa Ginoo and sila na mga tao nga nag-motivate sa akon and nag-influence sa akon to be a better person. Thank you. Question number 2. Naga ginabayaan ang mga seryoso nga tao. Kaya ginapalangga ng tuod, pero nga ginabayaan pa. Buti mo yan, problema mo yun. Paano ulit sa tuod, man? Maybe ba si, may ginapangita pa siya sa imo nga hindi mo mahatag, or ba si, may kulang pa sa imo nga ginabayaan ka. Feel mo okay na ka mo duwa, pero siya galit, may ginapangita pa sa imo. And if nahatag mo na tanan-tanan, or may na-feel na balaan mo sa self mo nga seryoso yung mga pagpalangga and ginbayaan ka man japon, then maybe it's not God's will nga ginhatag sa Ginoo sa imo. And if hindi siya God's will, pray and look for someone nga mas better pa kasi siya. Random people, random questions. So, number three. What is your life verse? Bible verse. My Bible verse sa sini nga tinion. And maybe amo ni siya ang isa ka verse nga nag-encourage kid sa akon. Amo ni siya ang verse nga nag-encourage sa akon sang dari ko sa barko. Matthew chapter 5 verse 16. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Amo na isa ka verse nga nag-encourage sa akon nga amo na gali command sa Ginoo sa akon dire to let my light so shine to all may kasama, to all may upod dire sa barko that they may see my good works and glorify your Father which is in heaven. Because nakita ko sa self ko, nahambal ko sa self ko nga makita nilang actions ko, ang words ko, ang panggawi ko. I want to reflect Jesus sa akon nga kabuhi. Nga makita nila nga I'm different sa iban. Kaya gusto ko makita nila nga ara si Jesus sa kabuhi ko. So that is my life verse nga ginadala ko gid subo. And that is the command of God. Let your light so shine before men. Matthew chapter 5 verse 16. Number 4. What is your greatest regrets in your life? Nung pala yung tubig ah. My greatest regrets in life
isa na time nga nag turn back ko sa Ginoo. Nag turn back, it's because nga wala ginhatag sa Ginoo ang mga desires ko. Nag turn back ko, it's because nga gusto ko sundon ang akon nga mga plano sa kabuhi. And that is my greatest regrets. But on the other hand, it's a lesson para sa akon. And naka-learn ko sa amuto. And pero mo na siya akong regrets nga budabud lagi gali katama. Ang lesson learned ko, budabud lagi gali katama if maglisa ka bala or magpalayo ko sa mga plans na ginoo sa mga kabuhi. Kay may mga consequences gali ka mga mabaton. And kalalukan. Kalalukan katama if magpalagi ko sa ginoo. And that is my greatest regret. Ngayon dapat hindi na na maluwat. Kaya okay. Number 4 pa lang to. Proceed to number 5 ba? Number 5. Who inspires you to start vlogging? Naman. Basi weird para sa imo. Mamabatian mo ni. But, amo na yung sa heart ko eh. Amo na yung gusto ko ihambal. Ang tao nga nag-inspire sa akin na mag-vlog are those people nga nakitaan ko ang mga post sa Facebook nga nagkapala nga subo, nga may mga problema. Actually, nag-start pa ko sa channel ko last year sang nag-start na ang COVID-19. Kasi nakitaan ko ang mga tao puros negative. Puros negativity, tanan problems, tanan nagkapala nga subo. And I was encouraged, I was moved to give positivity and good vibes through my videos. And sila na ang mga tao nga nag-inspire sa akin to make channel, to make vlog, to make videos. Because I want to inspire people through my videos. And amo na siya. Gamo no? Pero gusto ko lang tanan kita happy. Amo na siya. Tanan kita good vibes lagi and positivity. In this world full of negativity. Okay? Okay man. Number 6. Masigun, dali ang matulog ako. Do you ever feel like you would have been a better person if you never met someone in your life? Dugo man ilong ko. Maybe hindi. Because people come and go and people gives lesson. Chaka to English ko. Basta ang mga tao nga nga masugata mo or tao nga ma-encounter mo everyday, sila na ang mga tao nga naghatag sa imo sang lesson. And day by day sa mga kabuhi, they are helping you to know yourself, to find yourself, and to be a better person. Number 7 na. Number 7. Saan ka mapuli nung? Nga ko dali ka? Una lang to. Actually, mapulit ako tani sa sininga October. But may mga instances kung nagkalatabo. Ako na kapalitan ang mabulos sa akon. Nagpositive sa may COVID and my officials, ang akon mga officials nagpadala sang letter sa office. Nga i-extend ko for 2 months and that is a great, great blessings for me. Nagkapangasubo ko, it's because nagpositive ang kapalitan. But on the other hand, nagkakalipay ko, it's because na-extend ko. You know what? 10 months ako na contract and need sang isa ka-engine cadet or sang isa ka-cadet nga maka 12 months para maka-take sang BS kag maka-exam. And I'm so very blessed sa sininga time. I'm so very blessed. It's because nga I've gin-extend ako sa akin ng officials. Kag amo na ang reason nga hindi pa ako makapuli sa sining October. And God willing, makalabot ko ang akong extension, makalabot 2 months, makatake ko sa BS exam, kag makakuha ko sa license exam. And amo na akong ginapangamuyo, supo. So kung saan ako mapuli, wala po ako kabalo ko saan ako. Basta makapuli ko. Okay? Number 8. San o tapuson vlog sa GTC or sa Gojocate? Nami, natubala. Kilala ko niya ang nag
question. Kay nakaupod ko ni sa akong mga last nga vlog. Kag lang taon niya da ang Dugojocate series na mo. Series. O ang tatlo na mga bisis nga nag-vlog kami ng off the night kami. Kag kung saan o tatapuson. Gintapos na naman to. O, wala po gala. Kung saan ako makapuli, ikaw kung saan ako kita makakita ay luwat. Muna guro ang time nga maka nga matapos to ang vlog sa GTC. So, see you soon. Number 9. Sino umiga mo, sir? I'm in a relationship for almost 1 year. And 1 year and 1 month na kami subong. O, di ba? And siya na ako ng amiga nga nagdugay gid kami kag nakalabot ko year sa relationship. Maria Isabel Libe. Kag happy gid ko nga siya ako ng amiga. Kag happy man siya guro nga ako amiga. Pero seryoso. Thankful gid ko kay siya na ang babae nga naga-encourage sa akon, naga-guide man sa akon, kag nagabuli gid sa akon to grow spiritually. And to no more sa Ginoo. Kay proud gid ko nga siya mig ako. Ay. So, 10th question. This question was once asked me. It goes like this. If you'll be given a chance to have a power for one day, what would it be and why? Ano ko ni sabton man? Lubod lay ba? Maybe if I'm given a chance to have a power for one day, it would be a reset button for happiness, for joy. This is the reason why I made this channel, this vlog, because I know that there's a lot of people are experiencing problems, hard times nowadays because this world, this time, is full of negativity. Well, ang tagitanan, natanan, ang kalibutan, negative, negatsubong. And that power nga ihatag sa akon is a reset button of happiness. Di ba namin, no? If subo ka subong adlaw, pindutol mo lang ang reset button. Pindutol mo lang na ihatag ko na sa imo, reset button of happiness. Pagkapindot mo na, hindi mo na ma-experience ang negativity. And happy ka na. Diba ka namin sa feeling, no? Because para sa akin, money, houses, cars, are just temporary happiness. Pero ang joy gid nga ara sa imong heart, knowing Jesus Christ. Amo na siya totoo nga kalipay. Happiness of knowing Jesus Christ. Kag-reset, button mo na siya. Pindutol mo na siya. Happy ka na dayan. Because you have Jesus in your life. So guys, ay nako. So I hope nga sa mga questions na sabat ng inyong mga questions kag may natunaan kita sa aton nga vlog sa siling atinion. And before we end, please gaay ko time nga mag shout out. Shout out to Jade Pearl, to Jirel, to MJ Aban, to Mabel. Shout out kay Hachi, kay Christian Lloyd, kay FF, kay Tita Luna, and kay Akima. So thank you sa mga questions. So guys, that's all for our videos and I hope nga soon maka-upload naman kita luwat with a new and interesting content. So that's all for our video. So once again, I'm Kim Oy, KMOY. Bye-bye!